Aphrangsi kadokave aphan tame Karbi Anglong arat lapen East West Dima Hasao Karbi mate Inglong arat akhei do-an aphan aphrangsi dak Dongkamukam DTAC APHLC ahin pen nangtum aphan kardom nangpajirlo, kardom. Lasi jasemet pen itum pinong ave tame itum chingki chethan pon mate talk show nelitum doponji, lake nelitum along manpeng kethe parpik nangchetongdun do, lake Rong Bithung a constituency along. Alangli ke General Secretary kehai Khonsing Teron, lapu alangli helo. Alangli ke Dongkamukam along tame alangli ke APHLC a president lo. Lason thaksi so-arlo ahin pen tame nangchetongdun do, lake itum dak Bithung a constituency along mate PS along alangli ke president lo, akehaipi Rita Beypi alangli helo. Lason thaksi ilitum along nangchetongdun do, lake itum Bithung a constituency ason thak lo, alangli ke Assistant General Secretary kehai Mohon Timung, lapu alangli helo. Kardom. Lason thaksi itum along nangchetongdun do thulang, la alangli ke Rongkhang constituency along alangli kedamtang ahut tame president kikhitang abangphu lo, alangli men Lidong Kramsa, alangli helo. Lason thaksi nangchetongdun do thulang, alangli ke dak Dongkamukam along mate alangli ke APHLC Vice President lo kehai Joshua Hanse, alangli helo. Lapen neli men lake kejutsi, neli men lake Humbor Sing Ronghang, lapen neli Bithung a constituency along ke neli Publicity Secretary, lapen neli dak Dongkamukam DTAC along abang ke neli ke lamjai sarpo mate spokesperson lo. Lasi jasemet pen itum chingki chethan ponji, lake rat det aphan itum ning aklong alam kechethan pon kangtung, lake itum APHLC asong non abang ke ingtangpiklo lapen monit dopik tanglo, itum Karbi Karbak Inglong aso kachingrum dopik tanglo. Laso along ilitum aphan kaprek kaprek asong atum nangkapeheno dunji aphan dopik lapensi itum kacheroktok kedo nangji lapuson aputhak lapen itum APHLC angbong ning isivet kedo thekji lapuson alamsi itum chethan ponpo. Lasi jasemet pen neli aning aklong alam mate itum aphan kemesen alam nangkethan ponji aphan neli Teron sangho aphansi neli charju pon ingtung, itum APHLC along kosonsi ilitum kemesen pen itum kedo thekji, committee isi angbong pen ning isi kedo thekji, koson APHLC kemesenji aphan kengkam kachior ponji aphan itum committee angbong tame kemesenji, labangso aputhak alam nangli than pachini ikdet iktha. Choro lo neliphan lapuson alam alangli nangkarju thek apot, lasi non neli kepudam abang ke la committee angbong lo pulote, itum abang chesor sar simor sar abang avedet nangji. Itum aphan kopima sar J I Kathar nangthan, halaso atengsi nelitum follow nangji. Athema sar nangthanlo je talk show along tame, nahok ahok a meeting along me nangthanlo je, itum committee angbong lo pulote itum abang ke ning isi, lamthe isi do nangji. Lapen president secretary alam abang ke itum var nangne. Kopima president secretary atum jongsi la committee punon jar angbong lo chethanlo pulote halatum alamsi itum arju nangji. Lasi sar nangthanlo ke dei, itum kaiketa leaders pulote wisdom do nangji, wisdom. Labang kopima pulote non aphan, kaike aphan, lapen kadokave aphan ta mesen nangji pusi itum aphan sar nangthanverlo ke. Halaso ateng pensi itum follow nangpo, lasi leaders pulote lason lo, itum keman nangji abang ke. Bang aphan keplak keplek avedet nangji. Dei, lalo. Lapen nepotism, jealousy, lapen attitude abang avedet nangji leader pulote. Lason nangsi abangphu do pulote labang ke ko-an abang ke peprang ponji, halaso abang ke peprang pon thekthedetji. Neli pen pu abang ke. Lasi leader ot pulote itum mesen nangji, la wisdom, wise abang itum ke dorkar lo. Ansi itum kopima itum akemang sitame itum ledam unpo. Lapuson kacheplak, kacheplek dokok pulote labang ke itum un-edetji. Lapen Sixth Schedule along pusitame hadak itum along hadak kitab along tame lapuson ke ave je, komane a-Karbi aphan, komane aphan plak pon nangpo ave, Inglong aso aphan plak nangpo ave. Hadak ke kepu ke tribal area pusi tok. Paragraph 20 along pusitame. Lasi paragraph 20 ateng pulote itum kacheplak, kacheplek lahai avedet nangpo. Leaders pulote, lapen itum a-leaders aphan abang ini, ili asapso kaningje ponji abang lo, kaningje ponji lapulo. Social media along abang ke post up ke post through abang ke itum klemkledet nangji. Athema non hudin ke social media si abang kebi kethe atum ta chini mati. Lasi kaheno ke post abang ke itum kartang lo. Itum jongsi social media along jongsi angko chepaklang thudet pulote ko-an ma rat atum itum along kevangji abang ke vangvedetpo. Lasi neli pen pu abang ke lahai alam avek vokso abang ke itum post up thedet nangpo. Ko-an ma kopima keme kapeprangji, halaso abangsi itum charli nangpo, itum leaders keman, itum kachesongsi unique piji pulo mati, prek jagi pulo mati. Lasi prek jagi pulote itum la knowledge is power pu abang kaita itum sar nangthan ateng laso atengsi itum mind, aphu, etarlok abang ke thap nangji. Lapen itum rat aphan lapuson kangchek tap, ke punyong pen le, kopine ketok tap pen ke itum aning hai ne. Lasi lamlun kethan kemesen, kopima ahok alam kethan hala rat atum aphan aning pelut chok un-e te lasi aning abang itum hai un nangji rat aphan. Aning hai unlo pulote itum party along tame alangtum nangchetudunde kali, nangchetudunvekji athema abangphutin an, tin amun ta khei kachinghon do. Dei, laso atengsi itum klem nangpo, lasi non kedamtang an kedamtanglo seme non ephrang pen abangke itum leaders pulote laso sar nangkethan wisdom wise laso abangke chibivek nangji. Lasi nungve ma nungve ba neli lapu alam than pensi ingtonkoklo, kardom. To chorolo alangli Konsing Teron akehai, alangliphan tame neli ning aklong pen alangliphan chorolo, alangli party kemesen nangji aphan lapen non ephrang kevangji APHLC asong kengkam isi kachejor thekji aputhak alam tame alangli itum aphan nangthanponlo lapen Karbi Anglong arat aphan tame than pachinilo pusi alangliphan chorolo. Lapen jasemet per aro itum along dothulang nangchetongdun do alangli ke Rongkhang constituency along alangli kedamtang tame president ketang abangphulo, alangli Lidong Kramsa, alangli tame la itum APHLC non kengkam kachejor ko-ansi non Rongkhang constituency along tame kedolo ma, lapen Rongkhang constituency along non APHLC asong ko-ansi kangtanglo, laso aputhak alam alangliphan tame rat det aphan than pachini aphansi apor pilo. Kardom. Ahoklo, ilitum Rongkhang ma Rongkhang abangke neli kai pen ta pubomlo, lasi Rongkhang abangke APHLC abangke thirkluklo lapen APHLC henlo hadak ke lalo. Aphrang ke ilitum kedocheng ahut ke la CC committee pusitame inut banghini si do. Sitame non abangke ilitum CC committee chotchelo, non abangke aro arim ta dolo, non abangke APHLC Sar J I Kathar nangkejapon kemesen ajoine si non abangke aro arim ta dolo, aro arim pulote lake pilo youth wing, women wing, yo, lason pusitame non abangke nangthirkluklo. Lasi non Rongkhang abangke non pusitame non 28, October 28 along pen pusitame nelitum mass joining program biji, lake Horensing Bey ahem, MP Horensing Bey ahem lapen Longbison Bey, MAC Longbison Bey ahem adungsi ilitum la Rongkhang constituency abangke APHLC mass joining hadak kebipo lasi. Do-an akorte ingjir, pai phurun, po phurun atum sitame kebi kethe aklem angphar atum sitame halabangso ahut 28 October ahut sitame nanglitum vang pen nangcherap nangchetudun nangpo lapen la keplangdet, kephidet atum sitame hem dojoije ra kachesong along klam along nangbardun nangpo lasi haladak nangbardun pulote itum akar-i ason, ilitum kenangji ason itum longpo lasi kedo-an Rongkhang arat aphan sitame choningrilo, lasi rat aphan neli aro puthot pachini abang lalo, Rongkhang constituency abangke penap pen pusitame women atum pusitame along along meeting kedam aphan abangke chesikponlo pusi neli aphan birta nangpon, lason thakthak si youth atum pusitame dode sangse non lapuson keklem kedam abangke non thekpon longbomlo, nanglitum pusitame la social media along thekpon longbomlo lasi Rongkhang constituency abangke APHLC bai thirkluklo, non ke kachedan ke nanglitum langtha kedamtang pusitame di Congress, BJP la-anchot mati. Belek candidate ave MAC ahut pusitame lasi. Non kevangjilang pulote dak ke Rongkhang ma Rongkhang abangke avelo. Non abangke la BJP alongsi chejor-etlo mati di. Lasi Rongkhang constituency abangke APHLC ingtang kringlo. La-anchotlo. Chorolo, alangli Rongkhang constituency along president kekhitang abangphu Lidong Kramsa aphan tame chorolo, alangli Rongkhang constituency alam alangli nangthan nang pachinidun thek apot alangliphan tame chorolo, lason thakthak si so-arlo asong pen nangchetongdun do, alangli APHLC Women Wing, alangli ke PS along tame president lo, alangli men lake Rita Beypi, alangli tame itum APHLC along mane kosonsi Women Wing kangtang nangjima lapen committee isi angbong Women Wing along tame koson pensi kemesenjima lapuson aputhak alam abang nangli pinangve kethan pachini aphansi neli apor nangpilo. Chorolo, kardom neliphan apor nangkipipon thek pen apor nangpipon thek apot. Alam abangke lapulo, Women Wing atum pusitame, youth atum pusitame, lake ining ingthin ke kadokave ta isivet ma lasi ining isivet, ingthin isivet si donangpo, eklaivet si ilitum donangpo. Kosonlo ma kepuji non ephrang kevangji along abangke non kevangji aphrang ke ilitum aphan nangpachobai nangpachokaipon atum ta dopo, kebaipon thap, kebaipon phru atum ta dopo. Laso kebai along bai ilitum abang ili ning chekherlep dundedet nangpo, ili ning ilitum dodun thip nangpo, nangli konaksi kedo kangtung adim along ma dovet nangpo la nangli. Komat aphansi ka-support kangtung ma aphansi nangli athak kacheklangdun arlop si dochot pu alam abang ta ilitum avedet nangpo. Anke women wing atum kangtang ni adim abang ke hala chesorsa chemorsa pu adim abang ilitum abang avedet nangji. Ilitum chesorsa rong pulote ilitum ke kemang adim aphan ke keleji aphan abang helopikpo. Kemang adim kepaleji aphan abang ke ilitum chesorsa chemorsa, e amuka ke lason, e amuka ke lason, amuka ke amuk tahuk pu abang ilitum chipupedet nangpo. Klem rappet, dam rappet, do rappet, kosonsi ilitum kemang kechun, kemang adim along lele te ke ilitum sangsedet nangpo, la-an miti ke ilitum kemang ason chunche. Si non ephrang kevangji abang ke ilitum komatsi kemesen, komatsi ilitum aphan itovar kejapon kemesenji labangsi ilitum langdun nangpo. Non 2024 aningkan abang ke ilitum aphan Sar J I Kathar alongsi ilitum ongdung a-vote pen pidun nangpo. Komatne Orunodoi apoisa pen nangkebai tangho, komatne hemso pen amen pen nangkebai tangho, ilitum ke lake ining pinedun nangnelo, chedondun nangnelo. Bang nangbai pusitame ilitum ke isivet si dodun nangpo, ilitum ke dothepo pusi ilitum ke pudun nangpo. Anchotlo neli ahin pen. To chorolo alangli so-arlo asong pen mate itum APHLC Women Wing ahin pen tame lamthe nangpaklangdunlo, itum Women Wing kosonsi kemesenji ma, itum so-arlo asong atum tame kosonsi kapangtang thekji ma, committee angbong ning isi kedo thekji ma aputhak alam tame alangliphan, alangli tame rat aphan nangthan thek apot alangliphan chorolo. To non abang ke, ya, itum along nangchetongdun thulang alangli Bithung a-constituency pen Assistant General Secretary kehai Mon Timung aphansi arjupon ingtung. La non ilitum Bithung constituency along abang ke APHLC asong ko-ansi non akangtanglo lapen kedamtang tame ilitum APHLC asong aphan pute mei bilo pulo tangte nangkepri pen chenglok kaprek kaprek asai langdun nangklemdun ta dodo, lasi non kosonsi non kachelar dolo ma, mate koson ma labangso aputhak abang itum Karbi Anglong arat aphan nangli Bithung constituency aputhak alam than pachini aphansi neli ahin pen apor nangpilo nangliphan. Than pachini. Bithung constituency along abang ke lapusonlo, ahoklo. APHLC atum, APHLC asong atum ke kachesong abang ke sung sungpiklo. Lasi Bithung constituency along kopilo, kopi apotsi kesung oren ma pulo tangte labang ke akehai Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang, alangli sitame dak Bithung along abang ke kachepangtang pen yok isi nelitum APHLC asong atum chesonglo pulo tangte alangli risangho mate alangli along achakri chakor atum abang ke nelitum APHLC asong atum mei meeting dolo pulo tangte kaiketa nangkapapridun, kaiketa nangpasiksakdun, kaiketa nangkapachebongdun. Jo lapusonsi keklem. Ha kecheng pen kejut ta pini arni anta nangchebongdun bomlang. Lapusonsi nangkeklem jo hadak itum Bithung constituency along abang ke. Lapen lapuson athaklo MAC election ahut nelitum office kekim pusitame alongtin ta, alongtin office ta nangprilaplo dak Bithung constituency along abang ke. Lahai hui abang ke alangli pusitame charju nangkokpo, lapen charjuje puta jokjelo alangli. Dei kali mante, ahok tangdet alam pulo tangte neli sitame, badu sitame ningjepo, alanglitum pusitame ningjepo labang ke, ahok alam pulo tangte. Nelitum ladak, nelitum office along pusitame nangkepri batai throk, dei, batai throk nangkepri. Nelitum batai tin le nangpri ta nelitum office kimdet, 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 kimdet tilo. Jo nangpri tangdet pen pulo tangte kimdun phit tilo. Nelitum lahai office kachekim ta nelitum haihui pe hui kenam ta nelitum sok chior chot pensi nelitum lahai office kekimji, office kekimji ahormu kachana. Dei, komane abang phule poisa nangpi plak plak det puta kali. Nelitum lapu-an kachesong kesung. Sitame alanglitum lahai pandal anam, tongho kopine, terpal anam, chair anam, lahai hui ta nelitum aphan nangpipe. Laso ateng pulo tangte, neli ta sok mon thomlo chior. Dei, lapen hala neli jirpo dolang, hala Dorson Ingti, hala ke sok mon phli kachior. Jo lapuson. Sitame alanglitum lahai tangka nangchepapleng pleng mati, alanglitum kepangho. Dei kalang kalima kalang. Nelitum BJP a-property ni, nelitum choche. BJP akhi nelitum choche. Lasi nanglitum non ephrang pen ke la Tuliram along kedo chakri chakor atum pusitame lapuson keklemkledetji, aphansi neli ahin pen choningrilo, alanglitum pusitame matha pame nangpo, methang akhei longri kosonsi kesung pen kejokji ma, ilitum Karbi atum kosonsi kesung pen kejokji ma, halabangsi anuttin abangphu bangphi sitame nangmathadun nangpo, nangcherap nangchetongdun nangpo. Athe lapuson jongsi akaheno jongsi nangklemdun rong, nangchebohongdun rong, nangchechokdun rong, chethengdun rong pulotangte, ilitum akhei abangke jonghe le chesong pusitame un-elo, ove suri ove thomkep le ilitum chesong pusitame un-elo. Lasi lapuson abangke klemkledet nangji, lapen Bithung constituency along netum office det le nangkephri kali. Along kaprek kaprek ha Chongkan bethe betha ha, ha Rongkuru bethe betha haihui anta, Hanthorong bethe betha anta office abangke nangphripi laplo. Konane office abangke meng kaipi chok lahai ta do. Lapen ladak Dongka helo, ladak Phangkri arong abangke, haladak abang ta office along chair thengdam rai rai lahai ta dolo. Lasi non aphrang pen abangke lapuson akaheno abangke gundagiri abangke klemkledet nangpo, lapen nanglitum gundagiri keklem abangke lake ale avepin, nanglitum keklemdun atum ta. Non nanglitum keklemdun atum ke sakuri longle dei. Nanglitum sakuri longji mane pu ini si nangtum lahai gundagiri sitame keklemdun mati dei. Sitame pini arni hala tangka kedo chonghong lok chebohong depin atum si halatum si sakuri bakuri pusitame halatum si kelong. Kalima kalang dei. Ahok pen mati lake. Lasi lapuson abangke klemkledet nangji nanglitum pusitame. Lapen nelitum APHLC asong japo Bithung, APHLC asong japo atum abangke BJP atangka ke nangne, lapen nelitum pini arni Bithung APHLC asong japo atum aphan ke tangka pen jonghe nangnam pusitame nangnam un-e pinlang, inut ta chevardun chok pu abang avelang. Lasi nanglitum ta nangnam nangne, nelitum ta nangdunde. Athe nanglitum along abangke BJP akemang along ke nelitum ke chedondunde. La-ansi neli lamthe abang pidikoklo. To chorolo alangli Bithung constituency along alangli Assistant General Secretary kehai aphan tame alangli Bithung constituency along kedamtang arni kephotang mate BJP atum mate Tuliram kachotoi agunda atum aphan itum APHLC office along nangkipridun lahai aputhak tame pini labangso talk show mate chingki thanponlong, chikibirponlong, laso aputhak kachikibir thekpot neli ahin pen tame alangliphan chorolo, lasi alangliphan chorolo. To lason thakthaksi non, to lason thakthaksi non nangchetongdun thulang alangli, itum dak Dongkamukam along APHLC DTAC along Vice President lo, akehai Jospel Hanse, alangli tame la Dongkamukam along itum APHLC kangtang ko-an kangtang loma lapen itum ward committee kesengtang ward ko-an ma kedo lahai aputhak tame Karbi Anglong arat aphan kethan pachini aphansi apor nangpi-iklo. Ta, chorolo. Aphrangsi pini neli labangso amei along sitame ilitum a-party president mate khei songjapo Sir J I Kathar, lapen ke team APHLC aphan ning aklong pen kero pilo. Alanglitum tode sangse kachepadukpik pen ajoksi arong arong alanglitum dam lun lam lapen ke Sixth Schedule awareness program alanglitum kebi kethek-un long pen ajoksi nelitum tame APHLC along dun pen pini arni tame puthot itum DTAC mate Dongkamukam town area sitame itum sengpon longlo. Alanglitum ilitum aphan nangkejapon ateng mate nangpingkhatpon atengsi puthot nelitum DTAC pen sitame chingki chethanpon pen nelitum a-ward tin along, nelitum ta Dongkamukam area along nelitum ward pho an do. Lapen nelitum alanglitum aphan, nelitum aphan nangpingkhatpon atengsi nelitum labangso a-area along la ward pho an sitame nelitum ward committee nelitum sengpon longlo. Lapen ke labangso a-ward committee along sitame, a-ward tin along sitame nelitum executive meeting, first executive meeting sitame nelitum bipon longlo. Lason thakthaksi nelitum non labangso a-DTAC along ke nelitum kadokave tame la ward tin pen sitame nelitum isi mane DTAC fourth executive an nelitum bilonglo lapen ke itum executive along sitame ekta isi agenda nelitum ripondetlo je nelitum pini Dongkamukam area along itum a-ward tin sitame itum APHLC along kedo ke itum khei apharman si karjaplo pu pen ajoksi itum khei apharman chesong pameka nangji lapen arjap thip nangji lapen ke itum tangka poisa bang nangkebai along sitame itum kadutin sitame itum kroijun nangne pu labangso a-agenda tame nelitum ripon longlo. Lason thakthaksi nelitum aphan laso a-team mane DTAC non aphrang kedam thekji aphan, aphrang mane jakong chepalok kechelongji aphan nelitum aphan 20 ST Vothatlangso President Sar Bikram Hanse lapen ke Central Committee along alamjai sarpo Sar Angtong Ingti Kathar atum sitame ilitum aphan bidi sore nangponbomlo, lapen nelitum alanglitum nangkethan pon atengsi non puthot labangso a-team sitame paphrang paphrang dunbomlo. Lasi non kevangji 2024 lake MP election ahut sitame nelitum la avartin pen sitame nelitum lamchak chipilo je dak CM area along sitame nelitum APHLC la MP election kachepahaiji aphan ke nelitum phererepin, therakrepin lapen ke aduk pajangphlung ansi nelitum chesongponji pusi nelitum anuttin tame lamchak chipiponlo. Lapen ke lason thakthaksi non la Dongkamukam Town Committee election ahut sitame nelitum avartin pen sitame candidate sitame nelitum place ponji pusi labangso alam aphuthak tame nelitum chingki chethanponlo. Lason thakthaksi non kevangji arni an ke ilitum kadokave tame ilitum aphan, ilitum asar atum itum aphan ko-an nangchepadukpi pen ajoksi ilitum kadokave tame alanglitum along arjapdun thippo pusi neli ning thelo. Si apor ta dolo apot neli lamthe la-ansi pajutkokpo, kardom. To chorolo alangliphan tame ilitum Dongkamukam mate itum APHLC Dongkamukam DTC committee alangli vice president kehai aphan tame chorolo. Itum dak Dongka area tame non abang ke APHLC ingtang kring si dolo lapen committee non amat ke ward number 4 an dolo, ward number 5 an tame non abang ke keseng abang ta tang-etlo. Alanglitum labangso aphuthak alam tame rat det aphan nangpachinidunlo. Lasi non neli ahin pen tame kejutsi alamthe abang neli than pajirmi dam ingtung. Itum labangso aphuthak nelitum labangso social media achutai along nelitum talk show mate chingki thanpon nangkok aphuthak abang ke lalo. Non abang ke itum APHLC asong abang itum ingtangpiklo apotsi labangso ingtangpik along nangkapehinodunji aphan kaprek kaprek Bongo Sena lapen RSS BJP atum chelangsi itum aphan nangkapehinodunji aphan dolo. Laso apotsi ilitum abang kacheroktok lapen kaike ning isi party isi angbong lapen itum inglong aso do-an lapen itum APHLC committee pen chenglok kadokave tame ning isipet lapen itum ning apherlep un-edetji aphansi kadokave aphan tame neli ahin pen choningrilo. Itum non abang ke ning isi ingthin isi committee angbong pulo tangte kaprek kaprek alam pen ke kaprek kaprek hong vanvedetji aphansi neli ahin pen choningriponlo. Labangso ithevet ithenivet alam abang ke itum committee do, labangso committee angbong pen itum kachepakeng aphansi neli ahin tame choningridunlo. Lason thakthaksi kedamtang ahut tame ithe theni social media along keklang do, lahai aphuthak tame jasemet pet itum APHLC angbong ke lapu-an ning cheso lapuson ke ave, sitame kaprek kaprek Bongo Sena RSS atum itum aphan nangkapehinodun lapuson social media along nangka-upload pithapret, laso ajoksi itum asapso kacheho ason theklonglo. Sitame matha nangne itum party isi angbong along ke kacheho ave, kaike tame itum kachetheng alongsi do. Lasi kadokave Karbi Anglong arat tame itum manghu hepin pen itum ning isi ning thin CC committee isi angbong tame do nangji. Itum PS along non, CC along non, LA along non, Central Committee sar atum tame ning isi thin isi si dopetlang. Apotsi kadokave aphan tame neli ahin pen nanglitum aphan ning isi thin isi kedo aphan tame neli ahin pen tame nangchoningridunlo. Lasi kejutsi abang atlai alam abang neli pajirmi ingtung, non ephrang kevangji mate non kevangji 2024 aningkan itum MP election tame tebok helo, karbung khei among arbung pu ason le pupkok tame itum APHLC atum tame athe ilitum abang ke dak aron atang lapen constitution alam Sixth Schedule aron si nangkethanver apotsi itum labang ke aron akenangsot apotsi khei mo arbung pusi pudamkokpo. Itum kemesen aphan langdam pulo tangte, kedamtang pen non an langdamlo pulo tangte itum APHLC amaiphu Sar J I Kathar alangliphansi itum mesen abangphu pulo tangte itum alangliphansi chinidamlo, alangliphan asonson itum pehaidamlo, itum pehaidunlo, MP along itum pangnidunlonglo pulo tangte, MP anghoi along pangnilonglo pulo tangte itum Karbi akhei lapen Sixth Schedule area arlo itum Karbi lapen inglong akhei kedo-an itum chari chalom kemesen nangji lapen itum ajakong kacheharjak long pameji aphan pulo tangte itum Sar J I Kathar aphan asonson si itum pahaivek nangpo. Lasi nelitum Dongkamukam a-team pen abangke lason thakthaksi nelitum talk show mate chingki chethan abangke padopponbomlang, lason thakthaksi kadokave tame Karbi Anglong arat atum tame nanglangdunbomnon, nelitum vangthubompo kechokche kelele do-an abangke Karbi Anglong arat lapen East West Dima Hasao arat kedo-an atum tame kechokche kelele abangke nangdiyapo lapen nangpakeng-unpo pusi ning theparlo. Lapu-ansi pinongve chingki chethan mate talk show abangke Dongkamukam DTAC ahin penke lapu-ansi pejutponkokpo pusi kadokave aphan tame kardom nangchipilo, kardom.